Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи Мускаври парада чӑваш ветеранӗ Иван Торин хутшӑнӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлейри мемориал паркӗнче ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Наркополицейскисем паян 25 килограмм сиенлӗ хутӑш ҫунтарчӗҫ. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садне Трак ялӗнчи шкула тата спорт керменне ҫитес вӑхӑтра юсав кӗтет. Кун пирки Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова пӗлтерчӗ. Вӗрентӳ тата спорт учрежденийӗсенчи лару-тӑрупа ҫак кунсенче паллашрӗ вӑл. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садӗнче ӗҫлекенсем тата кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ республикӑра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлнине кӑшт ӑмсанса сӑнать. Тракри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденине 28 ҫул каялла тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Ача сачӗ валли сӗтел-пукансем кирлӗ, шкафсем кирлӗ, выляма теттесем кирлӗ ачасене, кӗнекесем кирлӗ. Кантӑксене улӑштармалла ача садӗнче. Кантӑк рамисем ҫӗрсе кайнӑ кӑштах хӑш-пӗр группӑсенче. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр ача сачӗсене юсама Раҫҫей бюджетӗнче кӑҫал 30 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пысӑк пайӗ хушма укҫа. 300 ытла миллион тенки Чӑваш Ене килӗ. Раҫҫей Правительстви ача сачӗсене тумалли программӑна вӗҫленӗ хыҫҫӑнах шкулсене юсама пуҫласшӑн. Кун пирки депутат Красноармейски шкулӗнче вӗренекенсене каласа пачӗ. Ҫӗнӗ проекта вӗсен шкулӗ те кӗме тивӗҫ пулнине пӗлтерчӗ. Алена Игоревна Чӑваш Республики вӗрентӳ енӗпе федераци программисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине каласа пачӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсене кӗме ҫул уҫса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем тата федераци депутачӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫленипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫавна май паян Чӑваш Ен ача сачӗсем валли хушма укҫа уйӑракан списокра пӗрремӗш тӑрать. Ялти шкулсенчи спортзалсене юсамалли программӑна та эпир иккӗмӗш хут кӗме пултартӑмӑр. Унпа килӗшӳллӗн 34 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Красноармейски районӗнче кӑҫал икӗ спортзала юсама палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Тракри ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулне те пысӑклатасшӑн. Ҫитес вӑхӑтра хамӑн ҫак муниципаллӑ спорт ҫуртне реконструкцилеме проект хатӗрлесшӗн. Ман шутпа, ҫавӑн пек хамӑр ҫамрӑк ачасене спортпа туслӑ пурӑнтарма хамӑр енчен мӗн тумалли май пур, пӗтӗм туса пымалла. Тӑрӑшатпӑр, конечно, федераллӑ программӑна кӗме хамӑр проектпа. Ҫӗнелнӗ спорт шкулӗнче тӗрлӗ спорт тӗсӗсене аталантарма май пулӗ. Хальлӗхе кунта ирӗклӗ майпа кӗрешес тата бокс енӗпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем ҫӗршыв первенствисемпе чемпионачӗсене те хутшӑнма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Алена Аршинова ял ачисен те хуларисенчен кая мар аталанма май пулмаллине каларӗ. Шӑпах ача сачӗсене, шкулсемпе спортзалсене ҫӗнетни, оборудовани кӳрсе килни ҫак тӗллеве пурнӑҫлама май парать те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Алена Аршинова районти ветерансене саламлама та вӑхӑт тупрӗ. Вӗсем тӗл пулӑва уява килнӗ пек пуҫтарӑннӑ. Кителӗсем ҫинче медаль, орден валли вырӑн та ҫук. Наградӑсенчен кашниех ку е вӑл пулӑма аса илтерет. Михаил Прохоров акӑ Днепр ҫинчи ҫар операцине хутшӑннӑ, Будапешта ирӗке кӑларнӑ. Иван Харитонов стрелоксен 120-мӗш дивизийӗнче ҫапӑҫнӑ, Ленинград блокадине сирнӗ. Нестер Васильев Сталинградшӑн ҫапӑҫнӑ. Алена Аршинова шӑпах вӗсен паттӑрлӑхӗ паянхи ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пулмаллине каларӗ, хӑйӗн мӑн аслашшӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем те тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Вӗсенчен пӗри хыпарсӑр ҫухалнӑ. Тӑван килне таврӑнайман тата пуҫне хунӑ паттӑрсене сума суса Патшалӑх Думин депутачӗ ветерансемпе пӗрле палӑк умне чечексем хучӗ. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсене ирттерессипе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвне ирттерчӗ. Уява пилӗк шайра йӗркелӗҫ. Культурӑпа туризм аталанӑвӗ, республикӑри социаллӑ та политикӑри ҫитӗнӳсем, ял хуҫалӑхӗнчи, экономикӑпа промышленноҫри лару-тӑру, спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарасси. Культура министрӗ Вадим Ефимов курав концепцийӗ ҫинчен каласа пачӗ. Мероприятире хӑнасен стендсемпе мониторсем ҫинчи информаци урлӑ республикӑн экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗпе паллашма май пулӗ. Ун хыҫҫӑн Патшалӑх Думин кӗҫӗн залӗнче республикӑн презентацийӗ иртӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов сӑмах калӗҫ. Мероприятие ирттерес тӗлӗшпе кӑлтӑксем ҫук, йӗркелӳ ыйтӑвӗсене туллин татса панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ кашни ҫулах темиҫе теҫетке килограмм наркотик тӗп тӑвать. Паян та наркополицейскисем туртса илнӗ 25 килограмм наркӑмӑша ҫунтарса ячӗҫ. Хура пасарта вӗсене сутса 25 миллион тенкӗ тупӑш тума пултарнӑ. Тӗп тунӑ наркотиксен пысӑк пайӗ синтетика хутӑшӗ, спайс, гашиш, марихуана, героин. Рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ сиенлӗ хутӑшсене саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Наркотӗрӗслев служби ятарлӑ комиссипе, хуралпа мӗнпур наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака та пур. Кӑмакари градус пысӑк пулнӑран наркӑмӑш тӗппипех ҫунса каять. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен япаласем те пур. Ҫак хутаҫсенче акӑ наркомансем усӑ курнӑ шприцсем, наркӑмӑш хатӗрлемелли тӗрлӗ хатӗрсем. Ҫӗре яхӑн преступник тӗлӗшпе 90 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ. Енчен те эсир наркотикпа алхасакан е ӑна хура пасарта сутакансем ҫинчен илтрӗр е куртӑр пулсан Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлама ыйтать. Вӑл талӑкӗпех ӗҫлет. Унсӑр пуҫне управленин официаллӑ сайтӗнче таврӑннӑ ҫыхӑну пулӑшупа та усӑ курма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне тивӗҫлӗн кӗтсе илме пур ҫӗрте те тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Ача-пӑчасем те аслисенчен юласшӑн мар. Ҫамрӑк армеецсемпе ача садне ҫӳрекенсем паян парада тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳ сирени акцие хутшӑнчӗҫ. Самые маленькие жители нашего города. Хусанкай культура керменӗ умӗнче пин ҫурӑ ытла ҫамрӑк пухӑннӑ. Тинӗс пехотин салтакӗсем, кадетсем, десантниксем пурне те шутласа пӗтерме те ҫук. Ача садне ҫӳрекенсем кӑҫал пӗрремӗш хут парада хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем уйӑхсерен хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Ашшӗ-амӑшӗ тум ҫӗлеме пулӑшнӑ. В составе отделения неоднократные победители, призеры республиканских юнармейских игр. Маршпа утакансен йышӗнче шкулта вӗренекенсем те пур. Вӗсем кӗҫӗннисемпе танлаштарсан ку яхӑнчи парада тухса курнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пурнӑҫне шеллемесӗр вӑрҫа кайнӑ паттӑр салтаксемпе тӗл пулни ҫамрӑксене малалла ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнине палӑртаҫҫӗ. Парада хутшӑнакансене, вӗсене курма килнӗ ветерансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫӗнтерӳ сирени Раҫҫей акцине те хутшӑнчӗҫ кунта пухӑннисем. Пурте пӗрле 70 ытла тем лартрӗҫ. Шӑпах чечеке ларнӑ сирень турачӗпе кӗтсе илнӗ 45-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче ҫӗнтерӳпе килнӗ паттӑрсене. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров, Республика. Кӑҫал Раҫҫейре ҫичҫӗрпине яхӑн ача шкултан вӗренсе тухӗ. Вӗсен пурин те патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытмалла пулӗ. Анчах та ӑна тытиччен сочинени ҫырса зачет илмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологи техникумӗнче пулчӗ. Шӑпах кунта шкултан вӗренсе тухакансем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырчӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче пӗлтӗрхи шкул пӗтерекенсем сочинени ҫыраҫҫӗ. Йӗрке тӑрӑх унӑн темине 15 минут маларах ҫеҫ пӗлтереҫҫӗ. Вӗренекенсем пилӗк темӑран пӗрне суйласа илчӗҫ. Вӗсем Михаил Лермонтовӑн 200 ҫулхи юбилейӗпе, литературӑри ҫут ҫанталӑк тата ҫын, вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн техникумра вӑтам пӗлӳ паракан отделени ӗҫлет. Паянхи кун ачасем, ҫак отделени ачисем сочинени ҫыраҫ. Ҫак сочинени ҫырнӑ хыҫҫӑн ачасем ЕГЭ сдавать тума малалла пултараҫ е ҫук. Вӗсем мӗнле ҫырнинчен вӗсен малаллахи вӗренӳ малашлӑхӗ пулать темелле-и. Ку сочинение кӑҫал пӗрремӗш хут ҫыраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ун пирки ҫӗнӗ саккун кӑларнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытиччен ачасен сочинени ҫырма пӗлмелле. Ӑна ӑнӑҫлӑ ҫырсан патшалӑх экзаменне тытма ирӗк пур. Ҫыраймасан вара килес ҫул нарӑс уйӑхӗнче тепӗр хут ҫырмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Республикӑра чӑваш литератури вуламалли ҫӗр кӗнеке акци иртет. Унпа килӗшӳллӗн наци литературин чи лайӑх произведенисене суйлӗҫ. Акцие авӑнӑн пӗрремӗшӗччен виҫӗ тапхӑрпа ирттерӗҫ. Акцин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Культурӑпа ӑслӑлӑх, вӗренӳ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе общество организацийӗн представителӗсем вулама тивӗҫлӗ кӗнекесене суйласа палӑртнӑ. Ҫак списока чӑваш литературин классикӗсемпе хальхи авторсен произведенийӗсем кӗнӗ. Ҫак акцине культура министерствипе наци библиотеки пӗрле йӗркелерӗҫ. Акци тӗллевӗ вӑл халӑх патне чӑваш литературин чӑваш кӗнекине ҫитересси, 100 лайӑх кӗнекене тупса палӑртасси, халӑх хушшинче сарасси. Акан 25-мӗшӗнчен акцин иккӗмӗш тапхӑрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикин наци библиотекин сайтӗнче сасӑлав уҫӑлчӗ. Кашни вулакан хӑйне килӗшекен кӗнекешӗн сасӑ пама тата списокра ҫук кӗнекесене сӗнме пултарать. Акци пӗтӗмлетӗвӗпе наци библиотекин сайтӗнче чӑваш литература 100 вуламалли кӗнеке электрон пухӑмӗ вырнаҫӗ. Кашниех www nbchr пӑнчӑ ru адреспа кӗрсе ҫак кӗнекесене вулама пултарӗ. Унччен вара 100 чи лайӑх кӗнекене суйламалла. Иккӗмӗш тапхӑр сасӑлавӗ ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑ хӑйсен мӑн аслашшӗсемпе кукашшӗсен тата асламӑшӗсемпе кукамӑшӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварма шут тытнӑ. Вӗсене халалласа стела уҫрӗҫ вӗренекенсем. Шупашкарти 40-мӗш шкулта ҫичӗ ҫул каялла «Ҫӗршыв ывӑлӗсем» музей уҫӑлнӑ. Экспонатсен шучӗ кашни ҫулах ӳссе пынӑ. Ҫак кунсенче акӑ учительсемпе, вӗренекенсем тата аса илӳ шырав отрячӗ тӑрӑшнипе композитран хатӗрленӗ стела кун ҫути курчӗ. Палӑк варринче Чӑваш ҫӗрӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Шкулта вӗренекенсем ҫапла майпа ҫывӑх тӑванӗсен ячӗсене асра хӑварма шут тытнӑ. Стела ҫине Курск пайкинчи ҫапӑҫӑвӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисемпе вӗрентекенсем астӑвӑм кӗнекине ҫырса хатӗрленӗ. Паян унта 78 хушамат. Унта ҫӗнӗ ятсем кӗртсе пырӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ те малашне музей экспоначӗ пулса тӑрӗ. 40-мӗш шкулта тепӗр ырӑ йӑла та кашни ҫулах пурнӑҫланса пырать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗрремӗш класс вӗрентекенӗсене кадетсен йышне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнче 94 палӑк. Пурне те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тирпейлесе пӗтернӗ. Ишлей ялӗнчи мемориаллӑ паркра халӗ ҫӗнӗ палӑк. Кун пекки республикӑра урӑх ҫук. Ҫакӑн пек чаплӑ палӑка лартас шухӑш Геннадий Орловӑн Ишлейри вӑтам шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫуралнӑ. Кӑҫал вара Шупашкар районӗнчи десантниксен союзӗн членӗ хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Пехотӑри ҫар машинине Челябинскран илсе килнӗ. Пур вӑрҫӑра пуҫ хунӑ тата паянхи куна ҫарта тӑракан салтаксене халалласа ялти парк БМП-1 палӑкпа пуянланчӗ. 1978 ҫулта тунӑ хӳтӗленмелли техникӑпа Чечняри вӑрҫӑра та ҫапӑҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 98 ҫулӗнче ӑна ҫар шутӗнчен кӑларнӑ. Халӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче унӑн иккӗмӗш пурнӑҫӗ пуҫланчӗ. Ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ палӑк халь пирӗн хамӑрӑн даннӑйпе шутласан БМП, пӗрремӗш БМП Чувашипе лартатпӑр эпир. Юсав ӗҫӗсене ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫуса тасатнӑ, хамӑр сӑрланӑ, хамӑр шкури тунӑ. Вот Мягков Сергей пирӗн тоже афганец вӑл лайӑх маляр, тоже килсе сӑрласа пачӗ. Пӗрремӗш шӑнӑрапах тоже. Пӗтӗмпех хамӑр алӑпа тунӑ, мӗн тунӑ, килсе лартнӑ. Палӑка чысланӑ митинга ялти пур ҫын пуҫтарӑнчӗ. Уявра ҫар машинине пурнӑҫа кӗртме пулӑшнисене мухтаса чысларӗҫ. Ҫамрӑксене парка килсе курма халӗ сӑлтав пур. Паянхи кун пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак палӑка Ишлей территорийӗнче уҫни пирӗншӗн вӑл питӗ сумлӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи Мускаври парада чӑваш ветеранӗ Иван Торин хутшӑнӗ. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче танк ҫарӗнче пулнӑ. Паян ветеран Раҫҫей тӗп хулине ҫул тытӗ. Унччен унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Иван Тимофеевича Ҫӗнӗ Шупашкарта палламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл ҫак хулари тата республикӑри мероприятисене хастар хутшӑнать. Пурнӑҫа питӗ юратать вӑл. Ир-ирех тӑрать те сывлӑха ҫирӗп тытма хусканусем тӑвать, унтан чечексене шӑварать. Кӗҫех вӑл Мускава тухса кайӗ. Унта кайса килмелли билетсемпе, ҫӗнӗ костюмпа тата пушмакпа эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Иван Торин Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 1925 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. 1942 ҫулта ӑна Совет ҫарӗн ретне чӗнсе илнӗ. Фронта янӑ чух 17-ре, 18-мӗш ҫулӗнче 18 кайман. Курский битви пуҫланнӑ 5 июля 43 года. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл танк командирӗ пулнӑ, Курск пӗкки витӗр тухнӑ. Шел те, Киева ирӗкрен кӑларнӑ вӑхӑтра аманнӑ. Вӑрҫӑран таврӑнсан вӑл Сӗнтӗрвӑрри вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗреннӗ. Унтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче вӑл Йошкар-Олари хуҫалӑхра вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ, унтан ертӳҫӗне куҫарнӑ. 1968 ҫулта Иван Тимофеевич ҫемйипе Чӑваш Ене таврӑннӑ. Тӑваттӑмӗш стройтрест ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 70 ҫулчченех вӑй хунӑ. Кӑҫал 90 ҫул тултараканскер килте ахаль ларма кӑмӑлламасть. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗ ветеран. Ҫамрӑк чухнех физкультурӑпа заниматься тумалла. Без физкультуры вӑл все равно ним те пулмасть. Физкультура, зарядка все равно. Очень режим это, тытма юратнӑ ҫухуна вӑхӑтра апат ҫиме, вӑхӑтра понимаешь, этот, калорийность соблюдать тумалла, мӗнле калорийында. Ну, все, что ҫынна килӗшет, ҫавна тумалла. Иван Торин каласа панӑ тӑрӑх, вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑ, ҫапӑҫнӑ. Вӑл паттӑр ҫын пулнине кӑкӑрӗнчи медальсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.